Крючкова Юлия, город Архангельск, 27 лет, третий комплекс, третий этап. Штанга 10, бринг 5. Здесь тоже бринг 5, вес 20 килограмм. Готово? Красная мигает. А? Красная мигает. Готово? Да. 2, 1, старт. Раз, 2, 3, обратно. 4, 5, красная. Раз, 2, 3, 4, 5. Раз. Раньше прыгай. 2. 3. 4. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хорошо. Раз. 2. Раньше прыгай. 3. 4. 5. Хорошо. 6. 7. 8. 9. 10. Хорошо, молодец. По пятнашечке. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 12. 13. 14. 15. Хорошо. Растер. Раз, 2,
3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5. Маки. Раз. Раньше прыгай. 2. Раньше прыгай. 3. Вот так. 4. Хорошо. 5. 6. Раньше прыгай. 7. 8. Работай, работай. 9. 9. 10. 11. Хорошо. 12. 3 раза. 13. 2 раза. 14. Еще раз качественно сделай. 15. 3 минуты почти у тебя. Давай работай, по 20-ке надо уложиться. По 10 рывков делай. Раз. 2. 3. 4. 5. Больше работай движений. 5 мало. Хотя бы по 7. 6. 7. 8. 9. 9. 10. 11. 12. давай, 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 давай. 13. 14. 15. Еще 5. Работаем. Терпи. 1,5 минуты. Давай работай. 16. 17. 3 раза. Ну. 18. 19. Последний. 20. Трастеры. 10 секунд отдыхаешь и поехала. Одна минута. Раз. 2. 3. 4. 5. 6. Работай, работай, работай.
7. Блин, аккуратней. Давай, давай, давай. 8. 9. 10. Еще. 11. 12. Еще. 13. 14. 15. 5 раз. 15 секунд. Пошла. Давай, давай, давай. Раз. 2. 3. 2 раза. 4 и 5. 10 минут. Как остановить? Красный?